Hai hai kok ti char horo rel ma khung bai phre jagai theka bisibri chi tham amoni kroksa sakra mung birendra rupni kami bigudas bari kok tu ma khana am chai thangai sogai kha chopok nagar outpost ni police tere police ni adong ro kok ti salo kale bari thangmani tei nogo ki pili sok pailia chopok nagar bigudas bari am chai ni bisibri chi tham amoni kroksa sakra mung birendra rupni kok ti char horo bigudas bari am chai yo rel ma khung bai phre jagai theka bisibri chi tham amoni o sakra Koktuma makhano tangsal phongo amchai thangai sogai kha champok nagar outpost ni police tei rel makhung ni adong ro abo khano rel makhung phre jagai kroksa ti prasa thimani koktuma khanawai patimung thayo kuthum laika amchai ni kabangma lukuro amchai lukurok ni khakamo kokti sar horo kale bari ni nogo gifilmani lamao rel makhung bai phre jagai thekena o chakra hanai abo kunu che kotona khanani atengbo kokhai ni tongkhamin te tin buthamanja hai butuk chumo buthika but kokhai imrong ni tin chamanja ni miya bura thangmani bo ha miya kaitra bari thang mun ko no kaitra bari thangmun ai aro nungtra jatra rog in chamanja ta nu hunjarai khai ni ako kokhai poni butuk chumo yo bongkha angni jarai chamanja cha bini mungke kini Birendra Rupini para hanga tambo para khai Birgudas niklum cha ta tengde tonso khai Birgudas ta bini boyas rok bosun khana boyo ada lo le tangnai angbo amrong le ache bini bihi khoda to tongo tongo besar ko koijon besra tinjon drama cham buri makne Cina kami dengan lelaki di Nansia. bomong dase bomong sisini mana chai da man obo kwacha ro ko khana Birendra nata. kwacha ro ko Baru khana tarungan ta. horne obo buza ka kalaisa Oh, lelaki tu. ni accident nang ma jaga se buza ka kalai no Oh, kau bukan mabu. Begitu senang ta. nang ke boro ning ka Angkai koraba bagani. Lela mani nu angko. Lela manu congkang ta. আমরা একটা রানওভারের খবর পাইছি খবর পাইয়া বিগস্পাড়াতে আইছি পিলার নাম্বার 156 দিয়ে এখানে একজন পুরুষ মানুষের ওনার বয়স হয়েছে বীরেন্দ্র রূপিনী বয়স 43 বাবার নাম হচ্ছে শ্রী সূর্যমণি রূপিনী হ্যাঁ ওনার বাড়ি ব্রিগেদার বাড়িতে উনি রানওভারে মারা গেছে এখন ওনার ডেড বডি আমরা জিবি হসপিটাল মানে নিয়ে যাচ্ছি পোস্টমর্টম হয়েছে মানে কোন সময় হইছে কয়টা করবে এটা এখন ইনভেস্টিগেশন বোঝা যাবে তদন্ত চলছে Mangte khozamani yagulo postmortem ni bagai agos lajibi shakam nagar horka police yaba amchai ni kroksa sakra rel makhum phre jagai thimani pati mungna tei wana mate mangmau klai ka amchai ni jotto lukuro in thumnai rokhi ke ma thum ko makan Jirani anisme probini koktum chini khora